Hikathā khamathā atam samphang khangasaka ithumli Kasā Akhava Varivarali iwui masot ningkashi midalei. Kakhaneli church hiwui kathānabing, kum hiwui khare Sunday hili matuimi khavai atam chikā khamiwui vang program committee katongali ningkashi midalei. Kala yaokahoma awui apam atam chikā khamiwui vang yaokahomalila kachangkhat ningshiya. Ina otsak rumda khalei TBCI Youth Society lila ningkashi mingai jina, chilila aja fasting na. Chieina youth wuila khararnao akha sāhaokada ili khuilu kaji hi chiwui idea eina session akha hi youth na thān kaji. Seihāla, leader la, tangrenda kapāla, katonga chi youth bingna singka kajina, chiwui session chili zangngasakngai kajina. Kha ili hithāda leihaowa, ili chihomihaolu da hāng chieina ashina ringphālāk eina chihokhamiwui vang Youth Society lila thāda i ningkashi hāngngaiya. Rāzangda khalei, kazipda khalei nathum saikoralila iwui shong eina kumtharwui salam, tanja hi khuilaga kumtharwui salamla hāngchiphunda lei. Arui ngathor ithum pheingarumkida khalei text hi katharla maningna, shāching kahai khararchan kala text na. Kha iwui vang ina mamalailāk kaji Bible text akha ngasā kajina. I Bible tamkhuilaga, BD tamkhuilaga kachaili camp akha kai. Camp kakā chili amei Homreishangna hiwui devotion ngathor chili hiwui portion hi khuilaga thāda shumeikha ana ithumli hiwui Bible text hi ana pheichithei jina. Khi pheichitheilāk khala kaji chi i aruiva maphaningungthura. Kha chithā sālala chithang chi hiwui text hi ili leishilāk eina thāda challenging sālāk eina phaningkakhui, mathukkakhui akha samphang kaji. Chieina thāda hi text hi mamalailāk kaji, laga iwui wuklungli close sālāk kahai text na, chiwui vang eina thāda hi tanja khuilaga ina hili base sālaga matuira kada decide sālaga ngarānhaida lei. Ithum kashikha nganā ngarum khavai sāsa. Bible text tharchari eina pāshokmi kahai Azarva Pairinglila ningkashi phongshokda lei, Varena somiranu. Mark chapter 2, verses 1 through 12 chili khayang chitharan, khamathā khararchan akha zangda lei. Sākhangatha, Jishuna sākhangathabingli ngasolaga Capernaumli latkhaung chitharan, chapter 2 wui verse 1 and 2 chili kahāng, ana shimchun sākhavai shim akhali vāzanga da hānga. Kathemabing kaikhana khi hāngkhala jiakha, shim chi, Jishu Khristana shimchun vākasā chi Peterwui shimda leira kajiwui consensus kaikha lei kajina. Laga kaikhana khi hāngkhala jiakha, Jishu Khristawui shim kathar, Capernaumli a settle sālaga chili awui shim settle sākhavai shim chilina. Text chili, "He was at home" da kahāngwui vang, awui shim kathar chili da leira kajiwui scholar bing kaikhana chithāda kahāng lei. Ina TV series The Chosen da khanuithot kachungkhana yangda leira. Chili khayang chitharan, Jishuna hiwui khararchanwui otshotpa hi TV series The Chosen chili Zebedee eina Salomewui shimli kashok khararchanna. Akhala pai, akhala pai. Ithumna katheiva khi hiwui eina khi theipaikhala jiakha, Jishuna shimchun sāda khalei hi awui close proximity li nganailāk eina ngaso kazat, ngaso kapama sākhangatha akhawui shimliva kashokna kaji hi thāda ithumna shamlāk eina chithāda theikhuipai. Khipāwui shimli shokkhala kaji matheilala kakai khikhala maleimana. Khararchan kaikhaliva text wui background yanglaga, khararchan kaikhaliva, portion kaikhaliva, mi hipāwui shimli kashokna kaji kathei hi darkar sāna kaji, khamataiya akhala ngasā kaji, kha hiwui khararchan chang hiliva, awui shimli kashokna kaji hi matheilala kakai maleimana kaji hi thāda i hāngngai. Arui ngathorva ithum katonga khararchan hili nala kazang thāda, ya. Khararchan hina kahāng shimlung chili mi pack sālaga mi puiting eina pamda lei da hāngda lei. Chili hi nala ila kazang thāda personal sālāk eina thāda visualize sāngasakngai. Ina chithāda khararchan hiwui text hi ili personal sālāk eina matuimi khavai, ila kazang thāda ina feel sāyangna jina. Ina first chithāda ningli, khararchan chi thāda hairap, thāda pātālaga ningli ina vākazang chitharan, iwui ningli discomfort kasā akha feeling chi rā jina. Khiwuivangkhala jiakha, ngazirut kahai apamli kazang kaji hi i nganuilakhava khikha mathāsāmana. Kha rarmamān chieina incident akhawui eina ili chi maheikhanā akha rāshung kajina. Ngasotnao kaikhana theida leira, ngasotnao kaikhana. Mina ili rāsāzāhaiakha, maram maleila ili rāsāzāhaiakha, malo kajina. Malongai ji, ha? Chieina atam akhali naoshinaobingna church li ili ngahom, ngasotnaobingna ili ngahom, iwui khamalo mayangkhavai ya, malo ngasak khavai da ngahomlaga thāda yamkazat chi phaningung kajina. Chivang eina ina room chili ila ngazirut eina kazang chili, thāda ila kazang thāda visualize kasā chitharan maheikhanā akha thāda ina feel sāi. Bible tamda leilakhala, Dimapur to Jorhat, Jorhat to Dimapur hi train eina travel kasā chili ngazirut eina cabin akhali pamkhangarum chi tanaida imang eina atung chili, imang eina patpat chili kaikai chi mi masāzā khavai da. Chiwui maheikhanā chi thāda shimān mamāna, kha thālala chithāda maheikhanā akha lei. Ina khararchan hi ili, ila Jishuwui ngalem chili, room chili zangsākha i hi comfortable masālākla thāda pamsāra kaji hi ina thāda phaningkhui jina. Khiwuivangkhala jiakha Bible text hina kahāng, room chi pack sālāk eina pammi ji. Verse 2 chili kahāng, khamong ngalem chilila nganingkhavai space la maleimana da hānga. Arama mibing china, mi kaikhana kakazāpa chili khuikharā chitharan chiwui kayākha ngazikhala, mi kayākha kachungkhala kaji chi thāda ithumna machukvāluipai. Ngazilāk eina khalei, pack sālāk eina khalei atam chitharan, verse 3 chili katā chitharan, mi kaikhana shaikashu mi akhali phungrāya da hānga. Kala phungrālaga ngazinaokida, ngazinaokida shimtungli khangkālaga shimtungwui eina chihotai kaji chi ithumna kapā samphanga. Mi mati hi khipākhala, athumwui amingla mazangthura, kha china khamataiya maningmana, kha athumwui role hi ithumna pailāk eina khararchan hi pātālaga thāda, o, athumna khuirālumo da thāda pailāk eina overlook masāpaimara kaji hi thāda ina machukkhui kajina. Khangaziwui chang chi, mi kachungwui chang chi, ina thāda phaning jina wo. Thāda khuirālaga room ngalemli leisākha, thāda mi kachung chi khamong ngalemli kha pack sāi jiakha, Jishu, Jishu da thāda vaolaga namphu eina thāda zangpai kaji. Jishuna shākhaleoda ana attention chi thāda mishapki kaji. Kha Jishu, Jishu dala mavao kaji. Laga namphu eina chiwui khamongwui through eina khuikazangla maning kaji. Kha shimtung eina thāda khuikatā chi khiwuivangkhala kaji machuklaga mi kachangkhat chungda leira kaji chi i phaningkhuina. Bible li mazangthāla shim khanukvakwui eina, mangāshongwui einava mazangpaithuda khanukvakwui einala kasānika da phaning jina. TV series chiliva, The Chosen chiliva khanukwui eina khuikā papamma. Chithāda ngazilāk eina leikasā atam chili ashi mi kaikhana khuirā kajina, kha ali kaphung shaikashupa chili kakhangpa chiva mi mati hina khanglaga phunglaga kharāna. Ina kahāng thāda ashi kathumwui, ashi matiwui role, ashi matiwui khamathā chi ithum overlook masāpaimana. Khiwuivangkhala jiakha Jishu Khrista a mashā eina tangda ashi matili yanglaga impress sānā kahaina. Awui wuklung khangatha chi, Jishu Khristawui wuklung khangatha khiwuivangkhala jilaga ashi matili katheiwui vangna. Shaikashupa chili katheiwui vang maningla, ashi mati khangda khalei, phungda khalei mi matiwui shitkasang chi theilaga Jishu Khristawui wuklung hi khangatha kasāna. Ngasotnao mati chiwui commitment chi phaningyanglaga songai kachangkhat kajina. Thāda machukyangra. Thāda kasai kha mapamsāmara. Mi chiyākha khangaji chili hiwui eina zangsi ka, Chiwui eina zangsi kathāda hotkhanā, mazangpaira khala da khangahānwui, khangathingwui kachot thāda kasai kapamlaga sākashok maningmara, tarākha hotnālaga, thāda phungung phungvālaga rāda khaleina. Shimtung kālaga, roof chi, khi hokle thāda roof chi sāhailaga athumna athumwui gospel kaikhaliva tiles da hānga, shimtung, chiwui context chili shim kathāda sālāk khala kaji i thuklāk eina mazangthura. Kha gospel kaikhaliva tiles da hānga, chi shimtungli tiles avuvu sanglaga kasemda leira. Chikathā chi khuishoklaga sākhai kapai chi sākhailaga mi akha zanshap chi athumna sākhaikhuilaga chithāda chiho kathāna. Ina phaning china, mashoila Jishu hi ashi matili yanglaga, theilaga, manuda leira kajina. Khiwuivang khala jiakha malungkhavāt maleisāmara. Hili malungvāt sākha Jishuna malungvāta da, malungvāt sākha malungkhavātwui picture chila zangsāra. Kha makazang, laga ashi matili theilaga ali, awui wuklung ngathakahai, ali impress sānākahai chiva, mashoila ashi matili yanglaga, chihotāda khalei, hotnāda khalei chi yanglaga Jishu Khrista manu sālapai, smile sālapai kaji hi thāda i phaningkhui kajina. Kayākha ashi matiwui commitment hi kayākha mathākhala jiakha, chotlala, sheikashipa chili awui shimwui eina phungung phungvā sai. Laga apam chili rākashung eina shimtungli thāda khāngkakā chila mapaimara. Miwui shimwui roof thāda sākhaihaosa da phaningkakhui chila kapai ot maningna, thāda phaning phaphālaga kashok maningna, chi akha vāshungda ashi mati china phaningkhui kaji. Laga mi ngazina haira ajiva, akha marānhaosa dala masā kaji, ya. Laga shimtungli kāhaira, sākakhai eina shim mapupa china maringphāpaishina dala phaninglaga retreat la masā kaji. Laga sākhailaga, shim chi sākhailaga, ai, Jishu Khristawui preaching kasā chi ishina, ishiwui khon kazār hina hithāda kasā hina disturb sāpaishina dala maphaninglui kaji. Jishu Khristana malungvātlaga ithumli khararpaishina dala maphaninglui kaji. Ashi matiwui shitkasang kala commitment wui khamathā chi. Ashina, ashi kathum hina, ashi mati hina sākida khalei katonga chili hapkapai, pankapai, kasak kayākha leisālala, shitkasang china ngararkhuilaga chithāda sākhui kajina. Jishu Khristana ishi matili or sheikashipa hili accept sākhuimilākra kajiwui shitkasangwui mangā china athumna sākashapna. Kala chi kasā mangā eina Jishunala athumwui shitkasang chi comment sāi, soi, kala khayākashi chi Jishu Khristanala chithei. Ara hiwui eina ithum khalattali ngahānkhui kapai question chiva khikhala jiakha, na i ngasotnaowui vang, miwui vang kayākha sālikhala kaji hi ngahānkhuingai kajina wo. Miwui vang, nawui vang jihailāksa, miwui vang, na i, nawui ngasotnaowui vang na i kayākha sālikhala? Are we doing enough to get people or to bring people to Christ? Jishu Khristawuili manglā khuirākhavai na i kayākha hotnālikhala kaji chi i first question chi jihaingai kajina. Mi katei or nawui ngasotnao Jishuli khuirākhavai thāda, nana hotkhanā chi, ina hotkhanā chi hailāklaga, thāda question hi machuk machukluilaga, ina, ai, question hi mapaimana da thāda phaningkhui kajina. Khiwui vang khala jiakha, ithum chi mararmana, miwui vangva hailāklaga, iwui vangla, i khalatta Jishu Khristawui mangāli khuirākida sakna kaji, church kakhaoya, chānjamwui tuili, church kakhaoya ponglila, ai, ajiva siknaira, i makāka da hāngkida paina kaji. Chili kasak khikhala malei kajina ithum hi. Ai, ajiva summer li sānaira, ajiva thāda mavāluika. Or ajiva chotnaira, i mavāluika. Or ajiva i thaihaira, i fasting mazangluika. Jishu Khristali rānganaikida pheikar akha makhuiphokranglaga okathuiwui ot hina thāda ithumwui ning chi shimān ngasakshap kaji. Chiwui vang eina ngasotnaowui vang sākida kayākha sakra khala kaji hi thāda i phaninglaga, ashee matina sākashok hi phaninglaga thāda songaina kaji Jishu Khristana ashee matiwui shitkasang chi commend kasā, faith chi praise ka, ashee matiwui faith praise sāda khalei, soda khalei chi songayilāki kaji hi thāda i phaningkhui kajina. Room chili, Jishu Khristana preaching sāda khalei room chili laa kasāla maleimana. Aja ithumwui context chili jiakha, ithumwui khokharum lumlao ngasakda khalei, mathān ngasakda khalei, ringphā ngasakda khalei hi laa kasāwui sharuk akha zang, ya. Music wui sharukla akha zangluihao. Laga extravagant sālāk eina apam kaikhaliva lighting wuila matheimana, thāda tekmateilāk kahai factor tarākha zanglaga ithumwui worship hi mathāngasak kaji. Kha hiwui context hili yangakha laa kasāla mazang kaji, dance kasāla mazang kaji, music la mazang kaji, Jishu Khristana tui khamatui mang china, preaching kasā mang chili. Kha mi shirting eina puiting eina leida khalei ina phaning china. Chikathā context chili vāzangakha i chili present masāsāni khala kaji chi phaning kaji. Nathumna thāda phaning yangra. Dance la malei kaji, ya, laala masā kaji, music la mazang kaji. Zā khamang mi kashai chiva matheithura. Chili shim mapupa china ya. Kha chikathāla khikhala mazangla, mi shirting eina pamda khalei chili, na thāda nganākhavai, lecture nganākhavai, mi akhana preaching kasā chi nganākhavai na leisārala, na present sāsārala kaji chi thāda machukngasakngai kajina. Ina phaninglaga, i chi mi matiwui alung chili zangsākha, ngachai chili zangsākha, ai, mi ngazinhaira, mungtamra da iva hāngmarao kaji ya. Ai, akha masānaosa, o naoda sānaosa da hāngmarao kaji. Kha ithumna theiki kajiva va, ashee matiwui shitkasang chi theida, Jishuna sheikashipa chiwui morei pheomi kajina. Chapter 2 wui verse 5 chili, "When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, 'Son, your sins are forgiven.'" Jishu Khristana ashee matiwui shitkasang chi, ashee matiwui determination, commitment chi kathei chitharan, ngalāngda, ali impress sānaoda, sheikashipa chili, "Inaomayara, nawui morei pheomihaira," da ana kahāng. Ara ithumna hili ngahānkapaiva, khiwui vang eina Jishu Khristana sheikashipa chi awui morei pheomihaira da hānghaokhala? Bible text hili khayang chitharan, sheikashi or mi mati china, sheikashi mipa hi morei phunghaoda, or ashee phangā chi morei pheokhami darkar sāhaoda kharāna kaji kapisang kahaila matheimana. Text hili khayang chitharan, sheikashipa hi awui morei china maram sāda sheishi kahaina kajila mazangmana. Kha Jishu Khristana shitkasang, ashee matiwui shitkasang chi theikhaleoda, sheikashipa chili, "Nawui inaomayara, nawui morei ina pheomihaira," da khiwui vang eina hānghaokhala kaji ithum ngahānpai kajina. Khiwui vang Jishu Khristana chithāda hānghaokhala jiakha, sheikashi mipa chiwui, ana darkar sāmeithui kaji chiva, Jishuna theihaokida chi kahāngna wo. Khi darkar sāhao, awui morei pheokhami chi darkar kasāna. Jishu Khrista eina or Varivara eina aniwui relationship chi chithāhailaga mangasunpaila, manganaikhuipaila leida khalei condition chi Jishu Khristana theihaida, awui sheikashiwui problem issue pa chiliva, awui morei mapheomila leida khaleipa hina sakmei, mataimei kaji theihaokida Jishu Khristana, "Inaomayara, nawui morei pheomihaira," da kahāng kasāna. Ithumwui ngachai hili, arui sheikashi mi akha zanglaga, mazat kathei, jihaosa. Mazat theila pharā katāwui eina, mazat theila rarkakā mi akha zangsākha, ithumna thāda arui hili yanglaga, ali yanglaga, ya, ana thāda awui mirinli darkar sāmeithui kaji, laga ithumna ali mazapkhui ngasakngaimeithui kajipa chiva, zat kathei kaji hina ngasāra yang da machuksālapai. Ana darkar sāmeithui kaji kazat, or mamatuitheila leida khalei mipa chi, ana mirinli darkar sāmeithui kaji hi Matui kathei, khamatui kaji hina yang da ithumna machuksāra. Chila khayon khikhala maleimana. Kha chili kānlaga, chili thukmeida zanglaga, darkar sākhamei pa chiva, ithumna darkar sākhamei pa chiva khikhala jiakha ithumwui morei hāngkapat, ithumwui morei pheokakhui kaji hili langkhamei malei kaji. Mikumo ithum phasā mathālāk eina khalei chi theihaokida, oh, a phasā mathālāk lei, khikhala makazāmana da thāda phaningkhui kahai, chithāda ayarwui akor chi yanglaga judge sākahai ngavai. Kha test vākasā chitharan mi kachungkha cancer kazā sā kaji, laga maphaninglāk kasā kazāt akha leisā kaji, chikathā tarākha ngavai. Chithākhameina shaikashu pa hili hengsāda yangkhavā chitharanliva, awuili darkar sāmeithui kaji pa chiva, awui kakazā chi raikhami. Mazattheila leida khalei paralyze kasā chi zatkathei china. Kha chithā sālala, Bible hina, text hina ithumli tamkachithei pava, ithumwui mirinli, ithumna theida khalei, mik eina theida khalei, nana phungda khalei issue chiliva mataikhamei lei. Nawui kachām chila, nana phaningda khalei, yang, nawui kachot chila, nawui kakazā chila, nawui lairik makathem chila. Arui ngathor Bible hina kahāng pava, chili langmeikharda sakkhamei, mataikhamei problem, issue chi lei kajina. Chiva khikhala jiakha, na iwui morei pheokhami, na iwui morei hāngkapat kaji hina. Chithāda Jishu Khristana, inaomayara nawui morei pheomihaira da hāngkhaleoda, chili pamkasā dharmawui kathānabing, Sadducees bing, Pharisees bing china kathākhala jiakha, athumwui ningli hengsāda, ne hengsāda akha rāzanghaina. Chiva khikhala jiakha, kathāda mipa hina awui morei pheomihaira da hāngpaikhala? Kathāda ana, mipa hina awui morei, mi shaikashupawui morei pheomihaira da ana khiwuivang eina hānghaokhala? Kathāda chithāda hāngpaikhala kaji hi athumwui ningli chi rāzangkahaina, chiwui question chi rāzangkahaina. Jishuna hāngda khalei tui chi, thāda ina study sāmamanlaga scribes bing china, Pharisees bing china hengsāda phap katā chi songaina kaji, akha song yangkhaya, khiwuivang khala jiakha, aruihonwui thotli Jehovah Witness kathā, Mormon kathā, Unitarian da, thāda Jishu Varivarāwui apongli, awui nature wui apongli Unitarian da, ava hithai hithai da shitkasang kathei group akhala leilui. Muslim la hāngpai chili, atheist la zangpai, laga Vareshili makhamayā critics la tarākha leida khaleina. Athumna phap matākharar chi, hili pamkasā, room chili pamkasā scribes eina Pharisees bingna phap katāna wo. Ngalāngda Jishu Khristawui statement akhamang chieina ngalāngda phap katā. Chiva khi phap tākhala jiakha, Jishu Khristana a Varivarāna da claim sāda lei kaji hi athumna phap tā kaji. Ina hāngtākahai denomination cult bing chiva, religion arui dharma kateiteibing chiva athumva phap matārar jida. Ithumna YouTube kathāli, Instagram kathāli yangkha theira. Toilāk eina Muslim eina Christian bing hi shongfali debate sāngaroklaga tarākha lei. Chili Muslim bingna ngahānshon kaji question akha hi khikhala jiakha, cho thākha Jishu Khristana Bible li a Varivarāna da claim kasā text akha hānglu. Ana, awui tui, mina kahāng maningla awui tuina a Varivarāna da ana claim kasā text chi hānglu. Chithāda challenge kasā tarākha ngavāda. Hiwui text, inaomayara nawui morei pheomihaira kaji china a Varivarāna kaji hi chithei kajina. Khiwuivang khala jiakha Pharisees bingnala chi phap tā jina, scribes bingna. Bible wui athishurda morei pheomi kashap hi Varivarā mang. Chi mayā kajina scribes bingla, Pharisees bing chila. Varivarā maningla mikumo ithum khipānakhala khipākhawui, i khalattawui moreila mapheomishapmana. Varivarāna, Varivarā mangna morei pheomishapa kaji hi athumla mayā jina. Chieina Jishu Khristana inaomayara nawui morei pheomihaira kaji chi hāngkhaleoda, oh, mipa hina a khalatta a hi Varivarāna da claim sāhaira yang kaji hi athum phap tāshap kaji. New Testament li khayang chitharan, Jishu Khristali aming tarākha, title tarākha miya. Frequent sāmeithui kaji, toimeithuida Jishu Khristali ngasunlaga ali connection, ali relate sālaga khami title hi Khrista, Christ kaji hina number one tai, chungmeithuida chi eina address sāi. Kakhaneli Lord, Vare da Jishu Khristawui maramli khamatuili Vare da ali address kasā hina second tai. Kakathuma chiva khikhala jiakha, mikumowui naomayara kaji hina third ta kajina. Jishu Khristana a khalattali, ana entitle kasā, ana khami title chiva khina chungmeithuikhala jiakha, khina frequent sāmeithuikhala jiakha, third pa chi, arui third pa chi, Son of Man. Mikumowui naomayara, miwui naomayara, ya, sorry, miwui naomayara kaji hina ana toimeithuida a khalattali, ana title khami, ana a khalattali shikachin title chi china toimeithui kajina. Miwui naomayara kaji khili kahāngkhala jiakha, Varivarana mikumo sāda okathuili incarnate kasā, mikumo akha sāda kharā chili Son of Man da kahāngna. Mikumo akha sāda rāra kajiwui vang miwui naomayara dala shichina. Kha Varivarana kajiwui title hila Son of Man kaji hila kashunglāk eina meaning chi khayang chitharan hi Varivara lāka kaji hila chiwui kakhalat chili leilāk kajina, pailāk kajina, chiwui title chili. Jishu Khristana I Varivarana da claim kasā chi scribes eina Pharisees bing china ana khi claim kasākhala kaji chi phap tāsālala, theisālala chi accept masāngai kajina. Ningli athumna ngathumda question sāpam, khiwui vang eina hānghaokhala, hiva Varivarali kachipatna. Varivarali kachipatlāk, hiva blasphemy na kaji hi athumwui ningli athumna bichar kasāna. Kha Jishuva Varivara sāhaokida, ngalāngda athumna ningli tui eina khamor eina mamatuishoksālala ana theihaokida, Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, khiwui vang nathumna chithāda wuklungli machuk phaphā kajikhala da ana athumli ngahānhaoda. Scribes bing chi, thāda ithumna phaninglaga, heng sāda ngacheikhuipai kajida. Jishu Khristana chithāda kahāng chiya, ut, mipā hina ithumna mamatuikashok, mahāngkashok, ithumwui wuklungli ngathumda bichar sāda khalei hi ana theida lei yang, a hiva extraordinary, a hiva Varivara lāka yang kaji thāda phaningkhuilaga ngacheikhuipai kaji. Kha ngacheikhuila? No. Mangacheikhuimana. Kahāng pava, nawui morei pheomihaira kaji paimeikha, ngakarthuida nawui bed khuiphungda zatulu kaji paimeikhala da athumpali ana ngahānshan kajina. Nawui morei pheomihaira kajipa china paimeikha, ngakarthuida nawui bed khuiphungda zatulu kajipa hina paimeikhala kajiwui question khani hi athumli ngahānshan kajina. Ara ithum ngahānyangsa, kachipana paimeikhala? Nawui morei pheomihaira kajipa china paimeikha, inaomayara ngakarthuida nawui bed khuiphungda ungulu kajipa china paimeikhala? Ithumna thāda khayang chitharan, akhanala paikhameila sāsāpai, akhapa chinala thāda paimeikhavaiwui criteria chila leipapam kajina. Morei pheokhami, inaomayara nawui morei pheomihaira kaji china sakkhameila sāpai kajina. Khiwui vang khala jiakha, ithumwui morei pheomikhavai Jishu Khristana krush tungli ashee tāmilaga thimikahai chi kapai maningmana. Ithum katongawui morei pheomikhavai ana sāmida khalei, sāmiki kaji chi kapai maningmana. Chiwui vang eina akha shong, angle akhawui eina, perspective akhawui eina khayang chitharanva, nawui morei pheomihaira kaji hi sakna kaji. Laa kashong yangluihaiakha, nawui morei pheomihaira kaji hi paina kaji. Khiwui vang khala jiakha, khipānakhala matheiki kaji, matheikapai dala. Nawui morei pheomihaira jilaga thāda kuphaoki kaji. Awui morei pheomihaira ka, mapheomihaira khala kaji chi theikhavai indicator la malei kaji. Iwui morei pheomihaiakha iwui phasā hi green color onakha paina kaji le, thāda, oh, green color maonranglakha eina tangda awui morei mapheomiranga da theipai kajila. Yang chiwui kasak lei kajila. Kha chithāda theikhavaila malei kaji. Nawui morei pheomihaira kajili thāda kuphaoki kaji. Mibing chinala, pheomihaira, mapheomiranga dala theikapaila malei, thāda paina kaji, laa kashongva paina kaji, laa kashongva sakna kaji. Raikhami chiva sakmeilui kaji laa kashong yang. Khiwuivang khala jiakha raikhami kajiva proof la darkar sā kaji, proof la zangki kaji. Inaomayara, na raihaira. Shimli unglu jilaga maraila, mangakarthuila thāda pamshonhaiakha, chiwui condition pa chi, situation pa china sakmei kaji ya. Akha ranu, akha ranu, Jishu Khristawui intention pa chiva khikhala jiakha, a Varivarana kaji chi theingasakkhangaina. Scribes bingli kala chili kazipda khalei mi katonga chili a Varivarana kaji hi theingasakkhavai chiwui tanja chi khuilaga ana question chi khangahān kasāna. Chili Jishu Khristana khi ngahānka, miwui naomayarana okathuili morei pheomi kashapwui pangshap, pheomi kashapwui sāshap pangshap leiya kaji nathumna theikhavai ina kahāngna, ngakarthuilu, nawui bed khuiphungda shimli unglu da hānga. Shaikashipawui morei pheomihaira da kahāngmang maningla, ina okathuili morei pheomishap kho, hi theilu kajiwui intention eina, chiwui ara eina Jishu Khristana kahāngna wo. Naopawui morei ina pheomihaira kho kajipamang maningla, ina okathuili morei pheomishapa, i Varivarana kaji hi theikhavai chithāda ana kakasona. Verse 12 chili ithumna khayang chitharan, "And he stood up and immediately took the mat and went out before all of them, so that they were all amazed and glorified God, saying, 'We have never seen anything like this.'" Ina phaninglaga mi katonga chi yang, oh, mi awui morei pheomilāk haira da yang, da phaning, mi katonga chi chithāda phaningkhuida leira. Chili kānvālaga, oh, athang ana kahāng thāda, a hi morei pheomishapla mo, chithākha a hi Varivarala mo kaji hi mi kachungkhana phaningkhuida khaleina. Chiwui vang eina Bible verse 12 chili mi katongana Varivarali masot chikata. "They glorify God," da hāngda leida. Athumna phaningkakhuimang maningla Varivarali masotmi, Varivarali rānganaikhui kaji chi ithumna khararchan chili kapā samphanga. Ara, khararchan hiwui eina ithumna khi khuiungpaikhala kaji hi kathummang, point kathummang i phak thangtaoga. Khararchan hiwui eina ithumna khuiungkapai, our first takeaway hiva khikhala jiakha, na i, nawui ngasotnaowui vang, kala miwui vang, na kayākha tāda, na kayākha thukda, na kayākha sakda sāmirakhala kaji chi ithum phaningkhuiran kajina. Chi phaningkhuiran kajina. I ngasotnaowui vang, miwui vang, i tarākha sāmingayiya kaji hi ithum phaningkhuiran kajina. Ajawui khararchan hiwui eina. Ashi mi matiwui va thāda, athum mi matiwui thāda ithumla ngasotnao, ithumwui ngasotnaobingwui vang, kala miwui vang sokhami ngasāpai. Sokhami ngasāpai kajina. Ashi matiwui shitkasang chi theilaga, shaikashipa chili, ashi matiwui shitkasang mangā chi eina shaikashipa chili sokhami samkaphang chithāda, ithumwui shitkasang mangā eina, ithumwui hotkhanā mangā eina mi kaikhawui vang sokhami ngasāpai kajina. Ashi matiwui eina tamkhuikapai kathum lei. Number one chiva khikhala jiakha compassion. Ngasotnaopa chiwui, shaikashipa chiwui vang athum compassion lei. Lumashanmi. Malumashanmi sākha chiyākha, trouble chiyākha chi makhuisāmara. Lumashan katheiya milāka, ashi mati chiya. Compassionate sālākkahai. Shimwui eina khuikharā mang maningla chiyākha ngazida khalei, kasak katonga chili khānglaga sāda khalei chi. Ashiwui compassion chi ithumna tamkhuipai. Kakhaneli ashi matiwui commitment. Hapkhavai, kasak ot tarākha leisālala, mina hithāra, chithāra jisālala, katonga chi overlook sālaga commitment akhawui lungli masākhuiakha, or Jishu Khristali masamphangranglaga eina tangda, awui mangāli makhuivāranglakha eina tangda give up masāmara kajiwui nganingsing kahai commitment, determination chi ithumna chiwui eina tamkhuipai. Kakathumali khikhala jiakha, teamwork, commitment, collaboration. Ashi kathumwui khokkha kasā chi, ashi matiwui khokkha kasā chi ithum tamkhuipai. Mi kathummangna khānglala chothaoki kaji, mungtāki kaji, ya. Khani mangāli khani eina khāngakha khanukwui akhamang khāngsākha chothaoki kaji. Kha mi mati china chapchāda, weight chila chapchāda equally phungarum. Collaboration chi, teamwork chi chālāk eina, chiho katāli ranu, akha akhali ranu, katonga chi teamwork sāda athumna sākhui. Hi kathum hi ithumna ashi matiwui eina tamkhuipai jina. Ashi mati china commitment leihaira, compassion leihaira, collaborate kasā chitharan, china khi khuirākhala jiakha Varivarāwui ming tekmatei ngasaka. It brings glory to God. Bible li last verse chili, aruiwui verse 12 chili kahāng chithāda, china Varivarāli tekmatei ngasaka kaji chi khiwui eina haophokkhala jiakha ashi matiwui commitment, ashi matiwui shitkasang chiwui eina haokaphokna. Chieina ithumna khiwui eina khi tamkhuipaikhala jiakha ithumla mili lumashan theiakha, or lumashan katheimang chili matangla, otsak eina athumwui vang hotnalaga, or Jishu Khristawui mangāli khuirā phalungra, as inao mayara chi, or iwui ngasotnaopa hi awui manglā mirinli ngazanhaira, a Jishu Khristawui eina tālaga ringhaira, da awui vang seihā kasālapai, ali youth service li khuikharālapai, church li thānkharālapai, ithumna hotkhanā chi, as Jishu Khristali makhuisangranglakha eina tangda ali i church li khuirāchingra matheimana, chānjamwui tuili ya. Give up masāla chithāda commitment akhawui lungli ithumna kasā chitharan, thangkha mathangkha china Varivarāwui ming tekmatei ngasakra kaji chi hāngngai kajina, chithāda ithumna tamkhuipai. Kachot vachotra, ina youth bingli ngasolaga ot sāhaokida, athumli ngachei ngasak khavai, Jishu Khristali khuisang khavai da hotkhanā hi kapai maningmana. Akhashili, marakhaliva camp kathāli thāda matuilaga, or athumli counseling khuimilaga, seihā sāmilaga, thāda Varivarāwui Manglā Kathara china ot sālaga ngalāngda ngacheikhui kahaila ngapai. Kaikhava counseling phangāshi sāra, tarākhashi visit sālala mangacheilāk kaji, aruila mangachei kajila zang kajina. Chikathā chi phaningakha chotna kaji, kapaila maning kaji. Ya? Tanla tanna kaji. Kha arui ngathor ithumli hiwui khararchan hina khi tamchitheikhala jiakha, ithumna hotnada khalei chi, kaphā, mi akhali Jishu Khristawui mangāli khuikharā hi, awui mirin ngacheikhui khavai hotkhanā chili, na i chotsālapai. Kha chotsālala khāngda determination akhawui lungli sākha, Jishu Khristana, ai, khonzarei, khipākhala athumwui chi thaolu, sākhangathabing, cho, thāngasakhaolu, khipākhala chi disturb sāhaira da matangngasak chila. Kha Jishu Khristana katonga problem, katonga commotion tarākha leisālala chili kānda mi mati chiwui shitkasang theikhavā chithāda, nana chotlāk eina sāda khalei chi, Jishu Khristana nawui shitkasang, nawui commitment, ithumwui determination chi theimida, ana ithumwui shitkasang chili khayāshimira kaji chi thāda ithum theikhuipai. Number 2 li, ithumwui morei pheokhami hi ithum darkar sāi. Chi ithum khuiungki kajina, chiwui lesson chi ya. We need forgiveness of our sin. Shaikashipa chi, athang hānghaira. Awui darkar sāmeithui kaji mikumowui miktāliva zatkathei chi sālapai. Awui paralyzed chi shimān, chiwui eina heal sākakhui chi sālapai. Kha Jishu Khristana arui ngathor ithumli tamkachitheipa, ithumwui okathuili face sāda khalei, ithumna phungda khalei issue problem chili kānlaga, or thukmeida zanglaga, ithumwui moreiwui problem issue pa china sakmei, chi pheokakhui, chi tharkakhui, chi chamnākakhui china mataimei kaji hi ithumli phaningkhui khangasakna. Ithumna marakhaliva, ithum hi church la kā, kaphā otla thāda chang akha eina thāda hotnalaga kasā sāhaokida, marakhaliva ithumna kaphā ot thāda sāhaida, katoida sāhaida, ithumna sākahai morei chi china compensate sākahai thāda. Ya? Ithumna kaphā ot kasā china chungmeikahai thāda, ai, Thāda Varivarana phap tāmihaora kajiwui ara eina ringthuikahai, okthuikahai ngavaiwo. Kha ithumwui kaphā kasā china ithumwui morei compensate masārarlākmara. Laga na marakhaliva nana malaikahai ya, nana morei sākahai chi, na malaikahaila, na ning mangateiranglaga na malaikahai, chieina malaihaida thāda, ai, Varivaranala pheomihaora da phaningsālapai. Kha nawui forgetfulness, nawui malai kazā chinala iwui nawui morei mapheomilākmara kaji hiva theisa. Laga atamnala, atam kasāngkha haida, ai thāda Varivaranala pheomihaora dala maphaninglākasai. Atamnala nawui morei, iwui morei mapheomirarlākmara. Nawui successful kasā, nawui achievement chinala nawui morei mapheomirarlākmara, iwui morei mapheomirarlākmara. Kha pheomi kashap chiva Jishuwui ashee chimang, Jishuna mangna pheomi kashapna. Chiwui vang eina ithum ali ning ngatei kakhui kaji hi darkar sā china. Aya chonthang cham. Last week Chadongli camp kasā chili ina moreiwui maramli study kasā chitharan, intentional sin, nana theitheida sākahai morei akha chila lei, chiwui vangla ning ngateira, laga nana matheila sākahai morei, unintentional sin na lei kaji. Leviticus Hebrew kathāli pākha, nana matheila sākahai, nava sāra da maleisā kaji, kha morei sāshokkahai, chiwui eina tangda accountable sāi ji ithum ya. Chithākha ithum morei hi sakta khuirale. Nana theitheida sākahai mang maningla, ina matheila sākahai chiwui vangla ning khangatei chila darkar sāi kaji chi thāda i hāngngai kajina. Hi hānghaowa da, nawui career, nawui otpam, nawui relationship matheimana. Nawui kazāda khalei, nawui shaishida khalei, nawui sikafu ranu, kachot kachāng ranu, chibing chi Varivarana interest maleimana. Morei mangli interest khaleina kajiwui tui maningmana. Kha, eina hāngtāda khalei problem issue bing chi mirinwui kachot kachāng katonga chiliva sakkhamei ma chiva khikhala jiakha, Varivara eina machamnala, Varivarawui eina tālaga, relationship kailaga leida khalei china sakmei kaji chi thāda i hāngngai kajina. Lastly, you can come to Jesus anytime. Ithum hi Varivarawui mangāli anytime vāpai kaji hi khararchan hiwui eina ithumna tamkhuipai. Atam kachā jiakha ashee matiwui, ashee matina Jishu Khristawui mangāli kharā hi machāmeithui kaji atam akhalina dala hāngpai kaji. Khiwuivang khala jiakha awui preaching disturb sāhaira, mi katongali shaikhuthaira, miwui shimla sākhaimihaira. Machālāk kaji atamna da hāngpai. Kha chithāsālala Jishu Khristana mayangkhaimana ashee matili. Thuilu, zatulu, iwui preaching disturb sāi da mahānglākmana, makashammana. China kachitheiva khikhala jiakha ithum Jishu Khristawuili anytime rāpai kaji chi ithum theipai. Ruth chi sākhaiphoklaga, chiho katāwui atam kazang, ya, thāda ithum machuk yangsa. Chiwui ning kharā, Jishu Khristawui preaching disturb kasā, katonga chiwui, miwui ngawunlop eina tarāra sākakhui commotion, ya. Katonga chi kānvālaga, Jishu Khristana athumwui shitkasang chi theikhami, shaikashipawui morei theikhami, shaikashipawui healing darkar kasā chi theikhami chi, ajala ithumwui kachot kachāngla chithāda Varivarana theimira. Ithumwui shitkasang chila theimira. Ithumnava phaningsālapai, ai Varivarana i kathāliva khi theimira khala, iwui morei chi, khalattawui morei, makhaonaida, as iva chila sālaga, hila sālaga, hithāda sālaga, phāreklaga, da tarākha Varivarali manganai khavai ithumna, ithum khalattana tarākha phaningkhuisālapai. Kha Varivarana kahāng, arui text hina ngathor hili ithumli kahāngpava, we can come to Christ anytime. Anytime. Nawui mirinwui circumstances kayākha zakchi sālapai, kayākha mathāsālapai, anytime ithum Varivarawui mangāli rāpai kaji chi ithumli theikhui ngasakda lei. He is always available. Lastly, hithāda conclude sāuge. Mi matiwui jit, mi mati chiwui thāda ithumla Jishuwuili, mi mati china Jishuwui mangāli athumwui ngasotnao or mi akha thānkhava mang maningla athum khalattala Jishu Khristawuili vānganai kakhui chithāda ithumla vānganaikhuisa. Shaikashipa china awui kakazā shaikashu mang raikakhui mang maningla, awui morei chila raikhuilaga Jishu Khristawuili rākhanganai chithāda, ithumla ithumwui morei hāngphatkhuilaga Varivarali nganaikakhui chila samphangsei. Morei hāngkaphatlaga Varivarana pheokhami chiwui mangā eina ithumwui mirinwui side wui issue bing chila raikakhui, shimānkakhui chila samkaphangla ngasāranu kaji hila hāngngai. Kala crowd bing chi, crowd bing china yanglaga, shālaga matanghaimana. Oh, chithākhaila da thāda matangla, athumna, oh, a hiva morei pheomi kashapa Varivara chila moyang, a hiva Varivara chila moyang da phaningkhuilaga Varivarali khokharum, Varivarali masot khami chithāda, ithum Varivara khipākhala kaji chi latlui latluida ithumli remind sākhuisei. Na kachot kachāng samphangla, kachot kachāng atam samkaphang chitharan, kachot kachāng samkaphang chitharan, chikathā atam chili Varivara hi iwui vang kachikathā Varivara khala kaji chi phaningkhui phaningkhuilaga atam kachida, circumstances kachida Varivarali masotmisei, ali khorumkhuisei, laga nganaikhuisei kaji hi hāngngai. Manganaikhuila hanungkahai group akhamang chiva Sadducees bing, Pharisees bing mang. Adang ina hāngkahāng thāda pailāk eina, oh, a hiva Varivarala moyang da phaningkhuilaga ngacheikhuipai kaji, athumwui khangathuma wuklungwui ning ot kasā chi theihaokida, chinala theikhuipai kaji, raikhami chinala athum mik einala theilaga ngacheikhuipai kaji. Kha ning mararkang eina mangacheila, Varivarali Jishu Khristali manganaikhuila ungkahai chithāda masāsei kaji hi hāngngai. Khanaowali James chapter 4 verse 8 li, "Draw near to God and he will draw near to you." Vareli nganailu da hānga Tangkhul tuiliva, Tangkhul Bible liva. Kha Vareli rānganailu kajina, draw near to God. Vareli rānganailu chithākha Varena nali ili rānganaira da kahāng chithāda, ithum katonga kum hiliva Vareli nganaikhuisei. Na nganaida leisāla, nganaimeikhavai, intimate sāmeikhavai ithum hotnāsei kaji hi hāngngai. Nganākhuikahai ithum saikorali Varena somiranu. Amen.